Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ilmend useggas amaynut, yennayer 2973, ad awen-d-nini akk s Imaziɣen aseggas ameggaz, ncallah ad ken-id-yaf bxir wa ɛla xir, ncallah d aseggas ara d-yawin lehna d talwit, d wayen akk yelhan, ncallah. Ass-agi dɣa, imi d amenzu n yennayer, ass-agi dɣa ad wen-d-nehder ciṭuḥ f yennayer, ɣas akken i nehder tikkelt iɛeddan fell-as ilindi. Tura aseggas-agi ɣas ad nales i lḥaǧa, maɛlic. Tura, yennayer-agi-ni, qqaren-ak yekkumpuẓi, yebna f sin wawalen. Amenzu qqaren-as yen, lmeɛna-s yiwen, donc amenzu, yur, yur lmeɛna-s agur neɣ ayur. Akkagi i yekkumpuẓi lnu-agi n yennayer, lmeɛna-s amenzu n wagur. Diɣenna, d yiwen n lɛid, teẓram, i ttfitin Imaziɣen deg wasmi d-tenca yemma-s n ddunit, akkit, Imaziɣen akkit n ddunit. Bien sûr, yennayer ibeddu le 2 janvier, ɛla ḥsab ukalandari grégorien i s-qqaren. Bien sûr, d ḥsab n tfellaḥt i xedmen lejdud-nneɣ. D acu, les années-nni ineggura i tebda l'UMCB, asmi i tella l'UMCB, imaren, kkren ḥyan-d la fête-agi-ni, qqnen-as après amenzu-agi n yennayer, le 12-agi-ni, leḥsab-nsen nutni, imaren-nni, axaṭer, réellement akk-ya, zik-nni, lɣaci-nneɣ ttfitin amenzu n yennayer le 13. Llant kra imeḍqan dagini, nnaḍen deg Lezzayer, i ttfitin le 14. Nekkni nettfiti le 13 zik, i ibeddu umenzu n yennayer. Asmi nɛawen i d-tewweḍ l'UMCB, xemmen akkagi, xemmen-as la date le 12, imar-nni i xedmen, asgi d-ufan. Après sinna, deg l'Académie Berbère imar-nni, ufan belli ilaq ad nuɣal akalandari, ad nesɛu akalandari am nekkni am leǧnas nnaḍen. Teẓram am Iṛumyen qasen leḥsab-nsen ar tlalit n Sidna Ɛisa, la date symbolique-nsen. Ad neddem, par exemple, mi inselmen ṭṭfen lhijri, asgi ihujer Nnbi ar unazal Lmadina. Donc, ula nekkni ilaq-aɣ ad nxemmem une date historique. Ikker yiwen qqaren-as Ɛmer Neggadi, yiwen d acawi deg l'Académie Berbère, d'ailleurs, imar-nni waqila netta kan i yellan deg l'Académie Berbère d acawi di teswiɛt-nni. D lɛebs yesɛa azal meqqren, yeggas, bien sûr, ad nuɣal ad neḥku fell-as. D netta i d-iproposin tagini, akalandari-nneɣ ad t-neqqen asmi i yuli ɣer le trône n Maṣer Cicnaq amenzu, d amaziɣ amezwaru i iḥekmen, bien sûr, deg l'Égypte. Netta imar-nni d lfamilya tis 22 i iḥekmen l'Égypte, i iḥekmen Maṣer. Bien sûr, mi ara d-nuɣal akk ar tarix n ṣṣeḥ, ad d-tafeḍ l'origine akk n Maṣer d Imaziɣen. Mačči d ass-is wass-agi bac ad d-neḥku tadyant-agi-ni. Après sinna, nniɣ-awen, Ɛmer Neggadi iproposi-yasen-d la date-agi historique, asgi yuli Cicnaq ɣer le trône n Maṣer, ass n 950 uqbel talalit n Sidna Ɛisa. Dɣa ṭṭfen la date-agi deg wass-nni imar-nni. Cicnaq-agi, ay atmaten, neḥka-d déjà fell-as, ma ur d-nettales ara yal tikkelt, neḥka-d, win yebɣan ad iẓer l'histoire-is, ad yuɣal à la vidéo i nexdem ilindi, ma yebɣa ad iẓer l'histoire-is exact, tura ad d-neḥku kan sufella. D'ailleurs, Cicnaq-agi-ni, mačči deg tarix kan i yella yisem-is. Yella diɣen amam yedda-d di la Bible, d netta ɛni, ɣef wakken i d-qqaren, d netta, ur ẓriɣ ara ma d yelli-s i yuɣ Sidna Suleyman. Waqila d weltma-s neɣ d yelli-s i yuɣ Sidna Suleyman. D'ailleurs, yeɛdel yid-sen iman n Banu Isṛayil di teswiɛt-nni, armi d asmi yemmut Sidna Suleyman, yekker mmi-s aya wagi-ines, yekker yekkumaṣ ixeddem des statues, yuɣal yeǧǧan aɛbad n Ṛebbi, uɣalen ɛebden, bien sûr, leṣnamat. F annect-nni i iruḥ ixdem-as la correction xali-s-agi-nni, Cicnaq-agi-nni, yeẓẓem f le temple-nni n Salomon, iɣḍel-it, yewwi-d, bien sûr, ddhubat-nni akkit merra, agerruj-nni n Sidna Sliman imar-nni. Bon, l'histoire meqqret, nɛawen deg la Bible i d-tedda. Lmuhim, atta l'histoire yeqqnen ar Cicnaq, yeqqen leḥsab ɣur-s. Tella diɣen des légendes akkenni i nḥekku akkenni, tadyant n temɣart. Yenna-yak, zzman-nni, bien sûr, c'est une légende, yenna-yak teksa yiwet temɣart akken yesɛa yiwet taɣaḍt teksa-tt, myal, bien sûr, la région amek i tettḥekku. Yenna-yak ass-nni d la fin n yennayer, ass-nni d le 30 n yennayer, yenna-yak tekker tɛuyer yennayer, d iṭij ass-nni yeṣreɛ. Yenna-yak tɛuyer yennayer, tenna-yas, amek akken i tura, tɛuyer yennayer belli ur d-tewwit ara lgerra. Après yenna-yak dinna, yenna-yak yezɛef yennayer fell-as. Yenna-yak après dinna, yenna-yak i yeḍleb février, yenna-yas a ɛemmi, yeḍleb furar, yennayer yeḍleb furar, yenna-yas a ɛemmi furar, rḍel-iyi deg wass d areṭṭal, yenna-yas ad s-mleɣ i umɛiz lɛar, yenna-yas ad rreɣ fic-is ɣef nnar, yenna-yas ajeɛbub-is ɣef usɣar. Dɣa yenna-k yekker furar imaren, irḍel-as-d yiwwas, wayagi i yuɣal après yennayer, yuɣal yesɛa 31 deg ccher-nni. Yenna-k azekka-nni asmi i tuɣal ad tekkes, yenna-k yeqleb igenni, yenna-k kkren iḥumal, yenna-k dɣa après tamɣart-nni yewwi-tt wasif, nettat d taɣaḍt-nni-ines. F ayagi i k-qqaren furar tura yeqqim yesɛa 28, axaṭer irḍel-as-d yiwwas-nni i yennayer. Tagi c'est une légende. La légende-agi n temɣart ḥekkun-tt un peu partout deg tmura-agi imaziɣen, deg mi ara tebduḍ deg Maṣer, arma tleḥqeḍ ar unat ar les Canaries, deg mi ara tebduḍ usawen-agi deg lebḥer, arma tleḥqeḍ ar Mali, Niger, Burkina Faso, wagini d imaziɣen akk i t-izedɣen. La Mauritanie akk ayen i ssnen déjà. Atta tedyant n ureṭṭal. D'ailleurs, tura, chaque ass-nni ureṭṭal, qqaren-ak tɣelli-d lgerra ar ass-agi. D acu ara d-nernu diɣenna? D ayen teẓram après deg yennayer ttfitin-t imaziɣen akkit, anda ma llan, am win iheddren tamaziɣt, am win iheddren taɛrabt, am win tusmi yeperdin la langue n tagla-s, mi lɛada teqqim-d. Dagini ara teẓreḍ belli kra i yellan deg Nord Africain akkit d amaziɣ. Yal lǧiha amek i txeddem, am nekni, par exemple, ddeqs leḥwayeǧ i nxeddem, généralement yesdukkel-iten zellun ayaziḍ, xeddmen imensi deg yennayer i s-qqaren. Ttfitin f tgura useggas, ttmennin belli aseggas-nni ad d-yawi lxir. Ttfitin-t i useggas-nni. Llan wigad i k-iqqaren diɣen, tagini, bien sûr, ur tṣeḥḥa wara, qqaren-ak belli qqnen yennayer-agi isem-is s latin Yennayrus, Yennayrus, waqila akka ur ẓriɣ ara ɣef la prononciation exacte. Ini-ak axaṭer deg lweqt-nni les Romains semman-t ar yiwen n yillu akken, yiwen n Ṛebbi qqaren-as Janus. Janus-agi, ini-ak yesɛa sin wudmawen. Ini-ak yiwen wudem yeṭṭalay ar wayen iɛeddan, ittusma ar le passé. Yiwen wudem yeṭṭalay ar le futur. D'ailleurs, yiwen wudem d amɣar, yiwen wudem jeune, akka i t-id-ttweṣṣifen imar-nni. Qqnen ittusma tagi, rran-as tajmilt-agi-ni i Yennayrus-agi, Janus-agi-ni. D acu tagini teḍra d'après, axaṭer les historiens i d-iḥkan annect-agi-ni. Nekni, yennayer-nneɣ mačči d Janus-agi-ni i xeddmen akka ṣṣḥab latin, axaṭer wagini yettwakker-iyi-d kan waqila kra n lesna uqbel talalit n Sidna Ɛisa, mi nekni yennayer-agi yegzisti uqbel akk ad sɛun nutni janvier-agi, ad t-rnun leḥsab-nsen, Axaṭer nutni deg leḥsab-nni latin zik, aseggas ibeddu s mars. Ibeddu deg mars alma d ccher wis 10. Alammi ur cfiɣ ara l'année exacte, i kkren après, rnan-d ayen tagi, isem-is waqila, 45 n ssna uqbel talalit n Sidna Ɛisa kan i d-kryin janvier-agi, kryin-t-id daɣen ass n lexmis, yiwen lexmis akkenni ddikalin akalendrier d agla-nsen. Ɣef wayagi d-uɣalen nutni tura xedmen 1er janvier, yella décalage n 11 n yum gar-aneɣ. Comme nesɛa imar-nni nekkni yid-sen, imar nekkni di teswiɛt-nni ddewla Zziri i yellan, comme nennuɣ yid-sen, comme yella conflit ameqqran, teṭṭfer-iten akk i ddunit, nekkni ur ten-neṭṭfir ara. D acu yennayer-nneɣ, nɛawen-d lḥaǧa iman-is. D akalendri agri deg zik, deg wakal, tfellaḥt, deg zik i yexisti uqbel akk i leḥwayeǧ-agi-nsen i ttsemmin akka actuellement. Neḍmeɛ newwi-d lfayda s lehdur-agi d-nehder akka ɣef yennayer, ɣas ur d-necmil ara aṭas n leḥwayeǧ i neǧǧa. Tura d asmekti kan d-nfekker, nebɣa ad d-nfekker kan, nɛawen, axaṭer nxemmem vidéo déjà détaillée ɣef wannect-agi-nni ilindi, win yebɣan ad tt-iẓer ad yuɣal ɣur-s. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛjeb-awen. Ad wen-d-nɛiwed diɣenna aseggas ameggaz i Yimaziɣen akk anda ma tellam. Neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat.